Añárar uore Allar modot asé de yián báfiyóre onora muúmikká uzo. Aijja saman fála féli. Eén woktór mazé onora muúmikká no uzor. Añárattú 40,000, 50,000 manúic óile Mog bagi, Tok bagi, militeri dáiyore Arkan diyore zagói foribó, incállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allaye de asé ki no hók koumolla abas zettóran di farir, hettóran diya bad diyan ma cúkuriya. Toi añárar báiyain Arkanor zobinor mazé beci zulumot asé. Toi de asé ki no hó, kissú Mog bagir supporter ói giyé goi, kissú military supporter ói giyé goi, kissú de asé Rohingya supporter ói giyé goi, manúic tin bák ói giyé goi añárar decót mazé ehón, añárar koum. Toi Mog bagi hodún loi zaiyóre de asé ki no hó muntu dedde asé, ar hodún military loi zai muntu dedde asé, ar hodún añárar híine mukabela goródde asé. Añára tin bák ehón manúic. Te añárattú de asé fura beggún miliyóre de asé ek bák ówa foredde eçé, ek mikká ówa foredde eçé de asé ki no hó. Yá de asé zeçé Mog bagiye muntu der, manúic iín ki cóhid óibo? No, no, cóhid óito no. Te ótolla de asé ki no hó, manúic zodi íba beggún zodi saiccé ziba zin zin mujahid ókkol asé, añárar héçe, ehón de asé ki no hó, Mog loiyóre mukabela goródde héçe de asé ki no hó, añárar ARSA asé, héndilla ARSO asé, aró party ókkol asé. Toi iínor héçe zodi se ki no hó, iínor héçe góliyóre zodi se mukabela goittó, tarfore añárar ARSA jamat asé, iínor fúañti zodi góliyóre zodi mukabela goittó, cóhid óito, tarfore de asé ki no hó, añára decánot de asé kabza gorí faittám. Toi añárattú de asé ehón, añárattú ehón decór mazé manúic ziín morer, iínolla báfi no farir, ziín Bangladecór mazé morer, iínolla báfi no farir. Ó báiyain, Bangladecór mazé ziín manúic asé, iíno de asé ki no hó, decór de asé ki no hó, eri diyóre suk hári táikke taráiyo. Taráiyo de asé ki no hó, eçé hái loi farer, bát der, inú siyara der, uite der, ite der, duniyai der, iín hái hái, iín hái hái, gúm zar aram goríyore. Toi iín mone óile cántit tákgoi, mone óile ocántit tákgoi. Ó báiyain, tuáñra iínore, iínolla no báifo. Arkanor zobinor mazé manúic moredde, iínolla no báifo. Híinde manúic to, manúic moredde híinor bodol de asé, híinde ar hítara de asé ki no hó. Eggúattu zodi eggúa eggúa fua dito yó de asé, ki no hó, añárattú de asé 20, 30, 40,000, 50,000 de asé báiyain óito. Ói né ki no? Añárattú híinolla kiyar gorá no forer, híkke diya no forer. Bangladecót, Bormat ikká diya no óidde onora. Onora añárattú bana dec ziyán asé, yían keéngorí kabza goijjúm de. Yían báfa foredde añárattú. Añárattú woton ziyán asé, ziyán añárattú zaitó sar, Allaye incálla, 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 dec no zaibó, no zaibó. Saiccé mujahid asé añárattú, añárattú incálla dec no zaibó, no zaibó, Allaye gafi modot goríbo incálla. Toi báiyain, eén woktót mazé hátiyaror añárattú, ARSAttú koumot diya loi, honó ekkán baár dece, honó ekkán dece añárálla no tiya. Koumot diya loiyóre añárar ARSAttú feçor mazé dite fúrai zargói. Toi híin loiyóre ki zuraibó? Toi Allaye gafi gafi ókkol modot gorér. Militerir áte hátiyar taráre diya bar. Yían Allaye fare de. Ar zonor áte hátiyar taráre diya bar. Ar dhákottú tará hátiyar far, sis ókkol far, íin Allaye gorái fare de. Mor báiyain ókkol. Allaye fare de íba honnúa, Allaye fare de. Ói né ki no? Saiccé mujahid ziín asé, híindor fúañti modot goríbo de hone, Allaye goríbo de. Ziín Yuhúdi ókkol asé, ziín de asé, zalem ókkol asé, íin hótom ói zaibó goi, íine sóge uddá no dekíbo. Saiccé mujahidore sóge uddá no dekíbo, mor báiyain. Onora yían biccác goijjó, yían iman. Buijjó né? Allaye hoiyé, Allar Kuranot hoiyé, añára moloi alom ókkolottu fúinni. Buijjó né? Oinno zedúkun gair musolman de asé, asé, ziíne dahait party ókkol, sur party ókkol, ziín terrorist party ókkol asé, iín hótom ói zaibói, ziín saiccé dinolla bóli, Allar dinolla bóli ziín tíaiyé, híinore no dekíbo yó, híinore Allaye modot goríbo, gafi modot goríbo de híinore. Allaye. Toi arekkán hotá, añára Mongchonu, mane, Mongchonu ki chief minister bonibálla, ki minister bonibálla, Arkanor mazé ki NUG-r fúañti to NUG to loiyé. Loiyóre añára foóila loiyé diye añára bicí kúci óilam, añárattú uggúa minister loiyé bóli hoiyóre. Ehón saidde añárar ARSA, ARSU ziín asé, híinor kélaf lekédde dehá zar. Onor ki giya dibo hoiyé né ki? Giya minister de asé ki no hoó, sit zaibói de yían, ARSA ye zodi decán azad gorí féille, tor sit, tuáñr sit zaibói de yían, ehón de asé tuñí de asé, yíanolla báfor falla, sit zaibói de yíanolla báfor falla. Sit tuáñra ARSAttú magilé ARSA ye aró sit uore no dito né? Tuáñra ARSUttú magilé ARSU ye aró sit uore no dito né? Tuñí de asé kiyólla de asé, añárar ARSAr de asé, ARSAr de ARSUr zedún tonzim ókkol asé, báiyain ókkol asé, ínor kiyólla uldha lekódde? Kiyólla de asé, añáráre de asé, kélaf goródde. Kiyólla de asé, ki nang hoó, Mogor uzu thanódde. Ar tuáñra Moge kini loiyé dé né, Moge hodún thiañ diyé. Ar añárar koumor zin lidar ókkol de asé, ektivist ókkol, ítara de asé, beca diyé besa zagói. Ítara foicá loiyóre besa zagói. Te hétalla de asé, añárar de asé, zin de asé, cúñço caçó asé, ín de asé dukkót fori zagói. Te ín Allaré dhooró na, Allattú basi faribá né? Ar tuñí zudi se ki nang hoó, añárar de asé, agor agor lidar ókkol de asé, ki nang hoó, héndilla de asé, beci rekod hóraf óiye. Foicá hái háiyore de asé, ki nang hoó, tani nele gorí diyan. Duniyaiye só ala dile, ó Rohingya báiyain. Beggúne só. ARSA hodún cóhid ór, Mog bagi hodún jahannamot zar, militeri hodún jahannamot zar. Onora sai táko, onora só, onora sóke dekór. Ín Allaye gafi modot goré, ítarare no deké. Allaye gafi modot goré. Zin Allar dinolla buli, jihad goríbolla buli, zin cóhid óibolla buli, nizor maa boinore, nizor wotonore, nizor Islamore basaibólla buli lamibo, híndore Allaye modot goríbo diya. Onora só, cót decót zudi Mog bagi moille, ARSA noóile dheñça óde, noóile ekkána uggúa guli há de, noóile ekkána uore de asé théngottú duk fa de, noóile ekkána átottú duk fa de. Onora báfi só, ó Rohingya. Kiyólla muúmikká no uzor, muúmikká uzo na. Aram gorí gorí óre Bangladecór mazé de asé duniyai dibo hó hó hái hái táile óibo né? Ham no óibo to. Ham no óibo to. Tuñí moilleyó cóhid, no moilleyó gazi. Tuñí duniyair uore de asé ki nang hoó uggúa baccá dur gorí solibá de. Duniyair uore tuáñre házar maincé izzot goríbo, lak maincé, kuthi maincé izzot goríbo tuáñre. Tuñí zudi duniyair uore basi táko de óile, tuñí uggúa mujahid bóli hoiyóre, tuáñr ekkán de asé, ekkán de asé ki nang hoó fottí góror góror cókor mazé maincé zin de asé, ARSA de asé, ki nang hoó, zin koumolla buli óre jan diyé, foran diyé, zin koumolla dec loiyé, hínor cókor mazé de asé fura, fura, fottí góror góror de asé, cókor mazé de asé, ítarar fótho ókkol táibo. Onora ín no só né? Onora ín sailé muúntu muúntu uzo. Aijjó hozon moijjé ARSA? Aijjó gom 10 zon moijjé né? 10 zon cóhid óiye né aijjó? ARSA, Mog bagi házar házar jahannamot giyé. Mog bagi házar házar jahannamot giyé. Militeri házar házar jahannamot giyé. Añárattú, Arkan zobinoré de asé ki nang hoó añárattú, añárar zobin, añárar maa. Aijja de asé átottú zaibo illa, zaibo illa buli óre, lefa lefalla buli hári óre, añárare, houwa ducmone de asé, añárare de asé ki gorér? Onora dekór, onora muúmikká uzo na, onora muúmikká uzo na, en wokto ibár mazé. Incállah, onora zudi muúmikká uzo de óile, incállah dec faiyum, faiyum. Onora yíaiyó só, Mogoré sára sára loi zargói de dekón né? Sára sára loi zargói de. Doriyar mazé félai de dekón né? Mogoré. Onora báippo. Onora báippo. Añárar uore Allar modot asé de yián báfiyóre onora muúmikká uzo. Aijja saman fala féli. Eén woktor mazé onora muúmikká no uzor. Añárattú 40,000, 50,000 manúic óile Mog bagi, Tok bagi, militeri dáiyore Arkan diyore zagói foribó, incállah. Añí ageyó bái endóre hoilam, beci hoilam, beci koume attack gorí diyan zane. Beci. Hodún endilla nasaista ókkol, hodún endilla de asé ki nang hoó, mane beyadob ókkol, mane dhác gorí attack gorí aito de, héndilla hodún nasaista ókkol asé. Ageyó hoilam añí. Añárar ARSA re powerful bano, powerful bano, powerful bano. Powerful hoó de bana samanor mazé no to. Manúic lage, manúic. Manúic do, manúic do, manúic do, en hoilam de, attack gorí aicílam de, hoó de tuáñra, tuñí hoó de, ki zano hoó de, ARSA ttu hoó de, hodún manúic asé hoó de, tuñí zano no hoó de. Hé? Ei, inolla hoilam diye. Goppa maincór fuain, tuáñra to gop maitta, edún asé, edún asé, añárattú hín hátaiyóre hodún manúic asé de, añárattú zaniyóre añára de asé, powerful bono, powerful bono, en hoilam de. ARSA re manúic do, en hoilam de. Tarfore de asé ki nang hoó, dhác gorí ore hoó de attack gorí aita. Attack gorí aiyóre aijja muúntu aisé na, aijja mati ai. Aijja zibá attack gorí aiccíla, íne aijja mati aiyó. Aijja zudi añárattú 30,000, 40,000 manúic táito, Mog bagi eriyóre militeri goi, militeri Mog bagi ín dhákaito né. Arkanore de asé diyóre bout dur zaga óitto. Ehón sol mol asé diya, 5000 tók, 10,000 tók, ziín asé, híinor uddá dogorai dar gorí dehón no hon. Ehón híin foijjonto ezzone 50 zon maredde dehón né. Zodi manúic aró táito kiyá, 30,000, 40,000 manúic táito kiyá? Hodún maitto? Aijja Mondu Busidong kabza gorí faitto né? Aijja Busidong kabza gorí faitto né? Zendilla Monduró kabza gorí nofarer Allah diliya. Ói né ki no? Tuáñra onora dekó, onora saiyó. Taráttu Mondu sári diyóre zagói foribó sák goríyore. Mog bagittú. Hotá hoilam de, añárar ARSA re powerful bano, powerful bano. Manúic zo, manúic zo, manúic zo. Moot zodi nuaile honodin moittá no. Ar cóhid óile gúm, cóhid óile zendilla gúm zaiba, dóro tuñí moriba de tokolif faiba de no ya. Tuñí aramor sáte duniyattú zaiba goi de, lekin óre jonnotot. Tuáñra de asé ki no 70,000 firista ókkole de asé tuáñra barai loito aibó. Jonnotor mazé hondilla istekbal goríbo. Tuñí góliba goi de. Cúruttu dóri jonnotot góliba goi de. Añárattú lalóc yián gorá foredde. Folostini uggúa burá maiyafua, sairgúa fua bóle cóhid óiye de, kúci óiye de. Folostini burá maiyafua, sairgúa fua bóle cóhid óiye de, híba proud goredde, híba kúci óiye de. Añáttu sairgúa fua hoóde cóhid óiye hoóde. Sógoi, jonnotot zaibó illa. Maa zaibó de jonnotot. Maa kúci óiye de jonnotot zaibó de hétolla. Morile motto jonnotot gólibo de, maa gólibo de hétolla. Fuain cóhid óiye de sairgúa kúci banadde, kúci óiye de. Añárar híin óile de asé ki no hoó, góror mazé bógar rakíbo. Añárar híin óile. E gurutto uggúa uggúa fuain no de aijja. Keén añárar en iman? Folostin híyan de asé ki no hoó, incállah híyan de asé, honódin de asé ki no hoó, oinno koume azad gorí no faribó, kiyólla tará maye héndilla fuain biyaiye de hétolla. Fuain zibá biyaiye híba de féle de direct. Za, cóhid ó goi. Añárattú kiyólla? Ek góror mazé sairgúa fañsgúa fua tákile de no de. Uggúa mori zaibo, uggúa mori zaile kiyólla héen goiyóre. Tor fua íba cóhid óibo de, tor hát dui tanibo de, tottú báfa foribó. Fuain cúrur mazé maaré tanibo de, tui jonnotot zaibi de, maa baforé tanibo de, jonnotot zaibi goi de, gólibo goi de, yián no báfe. Allattú jonnotot zaibi goi de yián no báfe. Maa bafor de jonnotot zaibi goi de yián no báfe. Fuaye tanibo de yián no báfe añárattú. Allaye añárar koumoré hedayet douk. Allaye añárar koumoré de asé imandar banouk. Allaye beggúnoré de asé imandar banouk, pakka imandar banouk Allaye. Añárattú de asé ki no Folostinot de asé jihad gorí fela de asé. Ki no héndilla fuain ókkol maye fuain ókkol diye, de fán Allaye héndilla toufik douk Allaye. Te hotá eddúr, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.